ai-han mutuk uma ida iha Vila Nova, Baucau. Kinta-feira ne'e, mais ou menus tuku 3 ho balun, ai-han mutuk uma ida ne'ebé kompostu husi hela-fatin, kios no dapur. Vítima Celina da Costa hateten, la konsege salva sasán iha uma laran, tanba ahi lakan maka'as. Ha'u labele halo buat ida maun, ha'u labele ko'alia buat ida tanba ohin ahi ne'e, anu uma ne'e, ha'u mós trauma, ha'u la haree, uma ne'e halo konslet ka, misalkan. Por volta akontese tuku hira, sira? Tuku hira, tidak salah, oras tuku 3, tuku 3. Entaun kalau itu kita. Sasán iha uma laran nunka ida sai, roupa até mós lae, nunka ida lori sai. Sasán kios nian? Kios nian nunka, sasán kios nian nunka lori sai ida. Osan karik? Orsamentu karik? Osan kios nian, osan kios nian ne'e iha gaveta laran. Ha'u hakerek iha kas, kas sai an hotu tiha ona, ha'u nusá mak nia totál hira ha'u hatene. Por volta ne'e ne'e, nia hampir 30.000. Osan mós ninia ketak, kios ninia ketak, osan ne'e hanesan banku ida be, ema transfer, foti, depózitu, buat hirak ne'e osan ne'e ketak. Ho be kios nian ne'e ketak. Komandante Bombeirus Francisco Viana hateten, hafoin akontesimentu, ekipa to'o kedas iha fatin hodi hamate ahi, maibé la konsege salva sasán uma laran. Ahi han iha tribunál nia kotuk. Depois, ami mós koordena, orienta kedas ami-nia Korpu Bombeirus. Arranka mai kedas, dalam 3 menit ami sai husi ne'ebá. La to'o 3 menit ami sai husi ne'ebá. Arranka kedas mai ne'e. Motivu saida, ami seidauk hatene loloos, husi listrik ka, ou husi buat seluk. Ida-ne'e maka ami hotu ekipa Protesaun Sivíl kompletu hotu iha ne'e, hodi apoiu malu, apoiu mós komunidade husi joven sira, ne'e mós tenke privadu sira mós mai apoiu ami, nu'udar bapa-oan, sira mós apoiu ami, hodi konsege ami rezolve. Agora daudaun ami seidauk identifika loloos keluarga hira. Tapi ami-nia ekipa iha ne'e hela para atu halo assessment. Ao mesmo tempo, ami mós sei fornese apoiu de emerjénsia. Ami to'o ahi hale'u tiha ona, ami salva uma sorin-sorin, mas sasán ne'ebé ahi han uma ne'e nia laran, la iha ida salvasaun. Autoridade Protesaun Sivíl mós to'o kedas iha fatin akontesimentu hodi fó apoiu emerjénsia. Feliciano Venâncio Belo, GMN.